Malaksi di transport sector kan agriculture sector, apektado matlang ti tourism sector gapu iti mapaspasaran ng oil crisis. Ngem good news iti probinsya ti Benguet, gapu ta in-inot meten nga agsubsubli dagiti turista sa idiay. Kanayunan a report kinalap ni PTV Intern Alex Cerezo. Inaklon ti probinsya na gobyerno ti Benguet, abimaba ti tourist arrivals kadagiti agpaspasyar iti nagduduma a destinasyon ti Benguet. Sigon ti probinsya na gobyerno ti Benguet, adakkel akarit kadagiti agbanbantay ti tourist spots ti panagbaba ti tourist arrival nang runa iti napalpalabas a bulan gapo iti oil price hike. Ngem gapo ta adamet ten ti panagbaba ti presyo ti petrolyo, in-inot metten nga agsubsubli ti tourist arrival. When it comes to tourist arrivals, well, masasabi natin na mas kumonte yung arrival natin ng mga tourists ngayong year. Yun nga because of the price hike ng fuel. Alam naman natin yan. Hindi lang naman sa Benguet pero all across the country naman yan. Pero napapansin naman natin na bumabalik. Ti pamilya may kanovenaryo manipod pay Cagayan. Manginaan man iti krudo ngem intuloy dalatta ti bakasyon da iti La Trinidad. Dumiretso kami dito, so nag-rent kami ng van. Sa gas, yes. Pero opo, marami naman kami, so sulit naman din. Iti kaudyan a datos, dumanon ti agarop 2 million ti tourist arrival iti Benguet. For now, na-lift naman na yung suspension sa Itogan at saka sa Bacon. So, welcome po lahat ng mga turista dito sa probinsya ng Benguet. Yun lang, konting reminders lang. Siyempre, medyo palapit na tayo sa rainy season. Ayan, we need to remind our tourists to anticipate yung weather. So before they come here to Baguio or saka sa Benguet, they have to check yung weather natin. Alex Cerezo, pati pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.